Payız. Payız mevsim hirîno. Eno mevsim de aşmi keşkelon, tişrîno verîn û tişrîno peyîn estî. Eno mevsim de mekteb abenî. Payız de heva beno wenek, heva egleb horino şilî varena. Darî pelanê xwe rişnenî, eno mevsim de dünya bena zerek, teyrî şinî berî, citiyerî citkenî û bezrê erzenî hêgayanê xwe. Şar eno mevsim de tedarikê zimistanê vîneno. Goştî vira ziyena, tirşûyena degoritiş, zerzewatiyena wişk kerdiş, zê henar, bey, sêz, goz û terew, fêkî eno mevsim diresinî. Payîz û peyîn de sobayê ronîyenî. Kolî û komir yenî girotiş. Cilî qalînikî ma wesar di vedar tibê, ma înan dolaban ra vecenî û pira genî. Eno mevsim de gege hewa nişkara beno serd, eno semed ra zê diştar, serdgirotiş, nêweşî benî vila. Enê ra lazim û ma miqatê xwe bibe û wextê aşî bibe.